Gbɔjɛ́ ma nɔ nɔ gbɔvɔ ɖé kɔ. Agbosɛ́ wɛ ɖo e bó ma nɔ dó gbe mɛ ó. Gbɔjɛ́vún ma nɔ nɔ gbɔvɔ ɖé kɔ. Agbosɛ́ wɛ ɖo e bó ma nɔ dó gbe mɛ ó. Tɔ e sa lé hun wɛ ná jó ná. Ose tɔ e sa lé hun wɛ ná jó ná. Alɔnu sɔ́gbó wɛ ná bɛ mɛ gbóɖógbóɖó énɛ́. Onú sa ya nu wɛ a nu sí do wɛ é lɛ́. Agbégbékuntɔ́ ma mɔ do tɔn lɛ́lɛ́ dagbo kɔ ma jó. Agbóɖɔ é bɛ́ mɔ nɔ nukún ɖé ɔ́ tɔn wɛ ná tɔn. Sese vɛ́ se nɔ tó ná kú agbala gòdo mɛ ba kazá go jɛ hɔn mɛ kpáwún kpáwún. Awo agbosɛ́ wɛ ɖo e bó ma nɔ dó gbe mɛ ó. Nɔví donu xɔ́ntɔn, égbé ɔ́, mǐ ɖo Zǎnnyánádó sín kan mɛ, lobo ná yí daá mǐtɔn, Daá Dɛfɔjí Kinniɖegbe nú mi ɖo Dokpó sín hɛ̌nnu mɛ, bɔ é ná kɛ nu dó hɛ̌nnu ɔ́ sín nyǐkɔ wú nú mǐ. Ani ani ɖɔ ɖe bɔ Dokpó nyǐkɔ ɔ́ ka tɔ́n? Tɛ́ ka nyí nǔ e vɛ́ yě ɖo hɛ̌n yětɔn ná kɔ yětɔn mɛ é? Ayi nɔví lɛ́ɛ wɛ, ayi nɔví lɛ́ɛ wɛ. Nǔ e nyí nǔ bó vɛ́ ayi nɔví lɛ́ɛ é, tɔ́xwé ɔ́ tɛ́ ka nyí yětɔn? Dokpóví e ɖo xwé, e ɖo gbě, e ɖo togudo lɛ́ɛ é, bó má se tan yětɔn ǎ é, è nǎ se tan jɔ tan, è nǎ se hwenuxó mímɛ́, bó ná sɔ́ nǔnywɛ́ ɖ'é mɛ lě e mi nɔ ko sɔ́ gbɔn bó nɔ ɖo ylɔ́ mǐ hwebǐ hwenu gbɔn é. Zǎnnyánádó sín kan mɛ mǐ ɖe bó ná yí Daá Kinniɖegbe Dɛfɔjí nú mi, bɔ mi ná se tan. Dɔkunnɔ, un kan xwé tɔn byɔ́. Xwé mitɔn wɛ ɖagbe. Étɛ́! Kpɔ agba mɛ gbídígbídí wɛ mɛ. Lɛ́ kan xwé tɔn byɔ́. Xwé mitɔn wɛ ɖagbe. Mi kú abɔ. Mi kú abɔ ján. Oo, mi lɔ kú abɔ. Oo, nyǐkɔ mitɔn mǐ se, bɔ mǐ ɖɔ égbé ɔ́ mǐ ná jɛ te bó ná dó alɔví kpɛɖé gbla mitɔn mɛ bó ná se xó. É ná cɛ nú mi káká. Mǐ ka ɖo Zǎnnyánádó sín kan mɛ. Mi ná dó miɖée gésí nú mǐ hwɛ̌ cóbɔ mǐ ná yí nǔkanbyɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ jí xǎ. Mi dó miɖée gésí mɛ e ɖo yɛ ɖagbe kpɔ́n abǐ mɛ e ɖo tó ɖó mǐ wɛ ganxixo élɔ́ mɛ din. È nɔ ylɔ́ mɛ ɖɔ Majesté Dɛfɔjí Kinniɖegbe. Dɛfɔjí Kinniɖegbe. Mɔ̌ wɛ è nɔ nyí. Énɛ́ hɛn adǎn nyí kpɛɖé mɛ. Nɛ̌ ka gbɔn bɔ é nyí mɔ̌? Mi gbajɛ énɛ́ tɔn mɛ kléwún có mǐ ná yí nǔkanbyɔ́ mɛ lɛ́ɛ jí. Dɛfɔjí Kinniɖegbe. Dɛfɔjí, tɔ́ ce fɔ jí gbɔn wɛ un ɖe. Tɔ́ ce wɛ nyí axɔ́sú. Hǔn afɔ tɔn jí gbɔn wɛ un ɖe wɛ zɔ́n bɔ un wá ɖo axɔ́sú nyí wɛ égbé. Hǔn vǐ e zun zɔnlin gbɔn tɔ́ tɔn fɔ jí é ɔ́, é ná jɛ wun ǎ. Ee nɛ́. Ɖagbe ná tɔ́n n'i. Bɔ Kinniɖegbe ɔ́? Kinniɖegbe ɔ́, zun ɔ́ mɛ nɔ hwíhwɛ́. Ahǔn kinni kɛ nu ɔ́, zun ɔ́ mɛ nɔ xwɛ wɛ. Fífá nɔ tíin. Amɔ ayi. É ɖɔ è ɖe bo ɖɔ mɔ̌ nɛ́. É ná cɛ nú mi. É ná cɛ nú mi lɔ. Mǐ ɖo Zǎnnyánádó kan mɛ égbé, ani ani ɖɔ é ka ɖe bɔ Zǎnnyánádó nyǐkɔ ka tɔ́n? Mi gbajɛ mɛ tɔn kpɛɖé nú mì. Zǎnnyánádó yovo lɛ́ɛ wɛ hɛn gblé. Mɔ e mɔ adodó tɔn ɔ́, Zǎnnyánádó wɛ è ɖɔ. Zǎnnyánádó. Zǎnnyánádó wɛ è ɖɔ. Dadá Gezo nu wɛ, Gezo hwenu wɛ nǔ ɔ́ jɛ. Hǔn dadá nɔ yi ahwan ɖo Kétu wá jí dɔ̌n. Zǎnnyánádó bó jló dě ɔ́, mi ná yi tɔn ɖo Kétu. Ganjí. Donc dadá ɔ́ nɔ ɖɔ mí kún ná yi alada sans ma wá hɔnmɛ cóbó bó yi mɔ̌ ó. Hǔn é ka wá yi ahwan gbénu, bɔ ahwan ɔ́ é tɛkɛli ɛ kpɛɖé ɖo dɔ̌n. Bɔ kɔlilɛ mɛ ɔ́, é wá nyí mɔ̌ ɖo zǎn ayǐkúngban jí ɔ́, zǎn yovo lɛ́ɛ ylɔ́ ɖɔ Zǎnnyánádó ɔ́. Hǔn é wá jɛ fínɛ́ ɔ́, é jɛ kecakeca bló jí. Nɛ̌ é ná gbɔn, nɛ̌ gbɔn? Dadá è zě ɖó kpɔn mɛ é ɖe bó ɖo wǎ yi wɛ. Ganjí. Donc è ɖo obligé bó zé jɛ te bɔ è vɛ́ dó ɖɔ è nǎ nya fafa, è nǎ bló kpɛɖé bɔ é ná wa nǔ énɛ́ ɔ́. Káká é cí mɔ̌. Dadá ka cí mɔ̌ ɔ́, è nɔ ɖɔ zǎn dó. Hǔn dadá ka ɖɔ mí kún ná bló mɔ̌ ɖo zɔ ma wá hɔn mɛ ó. Énɛ́ ma ka yi hɔn mɛ kpé ǎ, bó cí mɔ̌ nɛ́. Hǔn fí énɛ́ wɛ ná nyǐkɔ Zǎnnyánádó. Dadá yi ɔ́ zǎn dó, mais zǎn énɛ́ e dó gbe nɛ́ gbé é nylá dó, é ɖó ná yi hɔn mɛ cóbó yi. È ɖɔ gbɔn nú é sɔ́ yi ǎ. Yovo lɛ́ɛ wá hɛn nyǐkɔ gblé. Xógbe énɛ́ wɛ ka nyí nyǐkɔ ɖo to ɔ́ nu égbé. Énɛ́ wɛ zé to ɔ́ dó aga, bɔ è nɔ ɖɔ Zǎnnyánádó, bɔ yovo lɛ́ɛ ma ɖɛ̌ lɛ́ɛ ɔ́ vɛ́ wǔ ɔ́, yě ɖɔ Zǎnnyánádó. È nǎ mɛ bǐ ǎ. Bɔ mɛɖé lɛ́ɛ nɔ ɖɔ gbɔn mɛ ɖɔ Zǎnjánádó, Zǎnjánádó wɛ è ɖɔ ǎ. Énɛ́ dodó ɔ́ nɛ́ mi se nɛ́, Zǎnnyánádó wɛ. Bɔ è nǎ xa yovo lɛ́ɛ sín hinhɛn gblé tɔn, è nɔ ɖɔ Zǎnnyánádó. Bɔ fí e mǐ ɖe fí din égbé ɔ́, nɛ̌ è ka ylɔ́ ɖɔ? Énɛ́, ayǐ e jí mi wá égbé ɔ́, ayǐ ɔ́ è nɔ ylɔ́ ɖɔ Doga axɔ́súxwé. Doga axɔ́sú. Ayijɛdo. Doga axɔ́súxwé Ayijɛdo. Énɛ́. Nɛ̌ ɖɔ gbɔn é ka ɖe bɔ Dogaxwé ɔ́ sín nyǐkɔ ka tɔ́n? Mi hɛn mi ná gbajɛ mɛ tɔn kpɛɖé nú mì a? Doga sín nyǐkɔ ɔ́, ahwan hwenu wɛ. Donc ahwan é syɛ́n kpɛɖé. Hǔn è nɔ hihɔn wɛ, kpó tú kpó nǔ lɛ́ɛ kpó è nɔ hihɔn wɛ. Donc mɛxó mǐtɔn hwenɛ́nu tɔn lɛ́ɛ ɔ́, é ɖo yiyi wɛ káká ɔ́, nú mi mɔ ɖɔ mǐ ná wá toxo ɔ́ mɛ ɔ́, mi kpɔ́n din, mi ná mɔ ɖɔ do gɔngɔn wɛ nɔ nyí. É fá ɖě có fáví ɖu fá. Énɛ́ é ɖo è gosín fí ɖě mɔ ná wá to ɔ́ mɛ ɔ́, do gɔngɔn wɛ nɔ nyí. Donc mɛxó lɛ́ɛ jɛ fí é ɖɔ mǐ ná cí dǒ éyɛ́ ga fí. Donc hwenɛ́nu ɔ́, mɛ e tɔ́n ahwan mǐ lɛ́ɛ wá sɔ́ kɔ bo kpɔ́n din, é nɔ cí nǔ tɔ ɖɔhun ɖé ɖi bú fí élɔ́ ɖɔhun. Donc è nɔ mɔ nukúnnú jɛ do ɔ́ wú ǎ. Gbɛtɔ́ lɛ́ɛ ka ɖ'é mɛ. Donc do élɔ́ ga wɛ hwlɛ́n yě gán. Fí ɖɔ lě e Doga sín nyǐkɔ wá tɔ́n ɖe ɔ́ nɛ́. Yě wá nɔ do élɔ́ ga fí, ahwan sín bɛtɛn wɛ. Bɛtɛn wɛ é nyí. Lě ɖɔ ɖe bɔ Doga nyǐkɔ wá tɔ́n é nɛ́. Akɔ étɛ́ nu wɛ mi ka nyí? Dokpoxwé fí ɔ́, Ayinɔ wɛ mǐ. Kú Ayinɔ mi. Ayinɔ Xɛzɔnnu é wɛ mǐ. Ayinɔ Xɛzɔnnu mi. Énɛ́. Tɛ́ ka nyí tɔ́xwíyɔ mitɔn? Énɛ́ ná xó slanɔ ce bɔ é ná tíntɛ́n gbe kpɛɖé ná nú mi, nú tɔ́xwíyɔ sín xó mi kanbyɔ́ mì. É ná cɛ nú mi. Slanɔ, mi ka xwé tɔn byɔ́. Xwé mitɔn ɖagbe. Mi hɛn mi ná tunwun mɛ nyí a? Un nɔ nyí Dokpo Théodore. Dokpo Théodore. Mi jɛ wá ɖo slanɔ nyɛ égbé din. Énɛ́. Kan ɖě byɔ́ daá zaanɖé din bɔ é ɖɔ mɛ jlé mì ná jó xó énɛ́ nú mi bɔ mi wɛ ná tíntɛ́n nɛgbé ná. Ɖɔ akɔ étɛ́ nu mi ka nyí, tɛ́ ka nyí tɔ́xwíyɔ mitɔn a jí bɔ é ɖɔ mi wɛ ná ɖɔ xó énɛ́ ɔ́? Akɔ étɛ́ nu mi ka nyí? Mǐ tlɛ Ayinɔ wɛ mǐ. Ayinɔ. Mi zé gbe dó aga. Ayinɔ Xɛzɔnnu. Ayinɔ mi nya. Xɛ ɖɔ cán. Ayihɔn xɛ ɖɔ cán bɔ zan lɛ́ɛ kú. Ayinɔ wɛ mǐ tlɛ nyí. Ayinɔ mi nya. Ayinɔ mǐ. Étɛ́ ka nyí tɔ́xwíyɔ mitɔn? Tɔ́xwíyɔ mǐtɔn ɔ́, è nɔ ylɔ́ ɖɔ Nakisɛ. Wegɔ́ è nɔ ylɔ́ ɖɔ Dɔvɔ. Tɔ́xwíyɔ we e ɖo to lɛ́ɛ nɛ́ kpódó Tɔ́xwíyahun kpó. É ɖo tɔ́xwíyɔ atɔn nyí e. Mɛ zɔ́n bɔ nyɔ̌nu lɛ́ɛ aga ɖo to mǐtɔn mɛ nɔ kú ɔ́, Tɔ́xwíyahun wɛ vɛ́ wɛ quoi. Tɔ́xwíyahun wɛ vɛ́ tawun. Wala aga ɖo fí e ɖó lɛ́ɛ lɛ́ sunu e ɖo xɛ mǐtɔn nu ǎ. Mi kɛnklɛ́n mi ba wi ná nyɔ̌nu dó afɔ gbé vlafo ɔ́. É ɖɔ é ɖe bo ɖɔ mɔ̌. Nyɔ̌nu dó afɔ gbé ɔ́, è nɔ lɛ́ sunu n'i ǎ. É kpɛ bó nyí súnnu ɔ́ kpɛ d'é go ɔ́, yi mɛ súnnu ɔ́ a bɛ́ azɔn ɖé nɔ cí cɔn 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 a bɛ́. A jɛ gugu jí. É zɔ́n Tɔ́xwíyahun ka vɛ́ tawun. Hǔn nyɔ̌nu dó afɔ gbé hɛn nu. É ɖɔ vɛ́ tawun wɛ. Lě nyí gbé ɔ́ nɛ́. Bɔ nǔɖuɖu sín akpáxwé ɔ́, tɛ́ ka nyí nǔ e vɛ́ mi? Zunzɛn wɛ nǔ e nyí nukɔntɔn vɛ́ mǐ ɔ́. Zunzɛn. Zunzɛn. Lan tɛ́ ka nyí mɔ̌? Xɛ wɛ. Xɛ ɖě nyí mɔ̌. Bó cí asɔnkle nɔ. Bɔ afɔ tɔn nɔ myá xɛɖɛɖɛɖɛɖɛ. É wɛ ɖɔ cɛ́cɛ́ xlúlú, cɛ́cɛ́ xlúlú, cɛ́cɛ́ xlúlú, cɛ́cɛ́ xlúlú, é ɖɔ mɔ̌. Xɛ nɔ ɖɔ mɔ̌, é wɛ nyí zunzɛn ɔ́. É wɛ vɛ́ mi bǐ. É vɛ́ mǐ tawun, é má Ayinɔ lɛ́ɛ ɖu ǎ. Tawun tɔn. Gbídígbídí. Bónú mɛ kpá ma ka tunwun ǎ bó ɖu vlafo wɛ nyí. É ɖu tlóló ɔ́, azǎn tɔn a ma ɖo wútu tɔn. Wɛ zɔ́n bɔ mǐ nɔ ɖɔ nú vǐ lɛ́ɛ bǐ. Vǐ e ɖo kan lɛ́ɛ bǐ tɔn ɖɔ xɛ ɖé tíin bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ zunzɛn ɔ́ vɛ́ mǐ, é bǐ tɔn. É mɔ é nɔ tɔn. É gbɔn vo nú asɔnkle gbě mɛ tɔn. Vlafo vǐ bǐ xwé din a? Bɔ vǐ e ɖo fíɛn tá ba ɖo gbě din vlafo bónú é mɔ xɛ nɛ́ vlafo vlɛ́ zán asɔnkle sín bó ka ɖu ɔ́. Sun jɛ́n alɛ n'i. A ma ka sɔ́ ɖe din lɔ, a ma sɔ́ ɖe ǎ. Mɛ e zɔ́n vǐ ɖé ɖo xwe 6 ɔ́, mǐ nɔ jɛ ɖɔ n'i jí. È nɔ jɛ kpɛví jɛ́n nɔ bɛ́ ɖo nyi se ɖɔ xɛ lě ɔ́ mǐ ɖu ǎ. É sɔ́ ɖó wa nǔ ɖě wú ǎ. É nɔ vɛ́ wǔ, é nɔ vɛ́ wǔ. Bɔ nǔɖuɖu sín akpáxwé ɔ́? Nǔɖuɖu ɖě sɔ́ vɛ́ mǐ tawun zɛ xɛ mǐ nɔ wu ǎ. Hanlan énɛ́ din ɔ́ mi jɛ nɔ ɖu. Mǐ nɔ ɖu tawun, é nɔ víví tawun. É ná cɛ nú mi. Dokpo sín hɛ̌nnu mɛ wɛ mǐ ɖe din. Ani ɖɔ é ɖe bɔ Dokpo nyǐkɔ ka tɔn? Mi hɛn mi ná gba jɛ mɛ tɔn kpɛɖé nú mì a? Nǔ e ɖɔ é ɖe bɔ Dokpo sín nyǐkɔ tɔn ɔ́, có ní Dokpo sín nyǐkɔ ná tɔn, axɔ́sú atɔn wɛ dín hwɛ̌. Axɔ́sú atɔn. Atɔn. Xɛsíxan axɔ́sú wɛ. Bɔ Vlafo ɖésú é nyí axɔ́sú. Bɔ Xunsɔ é nyí axɔ́sú cóbɔ Dokpo nyǐkɔ tɔn. Xunsɔ yi cóbɔ Dokpo ɔ́, è wá yi sɔ́ ɛ ɖo Agbǒ mɛ. Dadá Glɛ ɔ́. Agbǒ mɛ wɛ è blá ta n'i ɖe. Agbǒ mɛ wɛ è blá ta nú Xunsɔ ɔ́ ɖe. Bɔ ée wá hǒxo ɔ́, é wá mɔ ɖɔ nǔ ɖě tíin ɔ́, adɔn tɔn ɖ'é mɛ ǎ é. Adɔn tɔn ɖo axɔ́sú ɔ́ mɛ. Mɛ ɖé adɔn dó káká káká káká. Tota e kpó Xunsɔ kpó adɔn dɔn lɛ́ɛ ɔ́, Xunsɔ fɔ́n zan jɛ nukɔn nú yě, bó yi Agbǒ mɛ tɔn. Bɔ Dadá wa azɔ̌ tɔn bǐ bó blá ta n'i bó zé kpɔ́n mɛ. É wá hǒxo ya kpé yě. É kpé yě ɔ́, yě wá ɖɔ: "Fítɛ́ ka wá yi?" Bɔ é ɖɔ kanbyɔ́ yě ɖɔ: "Fítɛ́ ka xwe?" Bɔ yě ɖɔ: "Mǐdɛɛ ná nyí, mǐ ná nyí Doga sín axɔ́sú ɔ́." Bɔ é ɖɔ Doga sín axɔ́sú émí lɛ́ɛ ó nyí. Fí e é ɖɔ ɖe zǎnfɔ́tɔ́ ɖě nɔ mɔ alo ɖo alɔ̌tɔ́ dokponu mɛ ǎ ɖe ɔ́ nɛ́. Zǎnfɔ́tɔ́ nɔ mɔ alo ɖo alɔ̌tɔ́ dokponu mɛ. É ɖɔ agěté kplá ko sɔ́ akátɔ́ mi xwe sɔ. Fí e ɖɔ alɔ̌tɔ́ dokpo we ɖo kplé xo hun ɖo gedehozún kpɔ jí ǎ. Fí e é sa gbe ɔ́ ɖe, sa gbogbo ɔ́ ɖe nɛ́. É ɖo kpɔ́n agbala bɔ jɛ te. Fí e dokpo nyí mɔ̌ ɖe ɔ́ nɛ́. Atín kpo légede. Fí e ɖɔ mɔ̌ ɖe ɔ́ nɛ́. Xógbe nɛ́ xa dǎn gbidigbidi mɛ. Nɛ̌ zɔ́n bɔ é ɖɔ mɔ̌ ɔ́ nɛ́ ɖɔ ée Dadá Glɛ̌ lɛ́ sí tɔn ɔ́, amasin ɔ́ jínjɔ́n lan tɔn mɛ. É wá sɔ́ dokpo ɔ́, bɔ dokpo ɔ́ yi cóbɔ mɛ e tɛ́ mǐ ɖe din bó ɖo xó ɖɔ fí ɔ́, éyɛ́ wá jɛ tɔ tɔn mɛ. Mi ka ji vǐ vlafo ɖo fí din ɔ́, nɛ̌ mi ka nɔ fɔ Yɛsu gbɔn? Yɛsu fífɔ ɔ́, mǐ nɔ kɔ́ sun. Mi nɔ kɔ́ sun. Có ní mǐ ka ji xwé gbe, có nyɔ̌nu mɔ xo ɔ́, mǐ nɔ kan adɔgo fá n'i. Mi nɔ kan adɔgo fá. Mǐ nɔ kan adɔgo fá n'i jɛ nukɔn. Nyɔ̌nu e kɛn jɛ wǔ tɔn é. Jɛ wǔtu tɔn bó ná bló sunzán 4 ɔ́, ná kan adɔgo fá n'i ɖɔ nɛ̌ mǐ ka gbé ka jɛ te o, yá fɔ yaya. Bɔ nǔ e ná tín lɛ́ɛ ɔ́, fá nɔ dó wɛnsagun tɔn bǐ. Fá nɔ xlɛ́ ali tɔn bǐ. Bǐ bɔ è nǎ gbá ali tɔn, sɔ́ ali tɔn bǐ. Sɔ́ ali tɔn mɛ ná ji vǐ, é ji vǐ ná ji vǐ wǔ yá fɔ yaya. Bɔ é ji vǐ ná bló sunzán 3 ɔ́, è nǎ kɔ́ sun n'i. Có vǐ nɔ ná tɔ́n. Ma kɔ́ sun n'i ǎ, vǐ ɔ́ nɔ tɔ́n ǎ. Vǐ nɔ ná nɔ xɔ mɛ káká nú sun 3. É ɖɔ é ná yi ada, é ná yi axi ǎ. O kanbyɔ́ ɖɔ o kɔ́ sun nú vǐ ce ǎ. Lě nɛ́ gbɔn ɔ́ nɛ́, hwenu e kɔ́ sun n'i ná ba ada, ná ba axi. Lě mi nɔ fɔ Yɛsu gbɔn fí é. Fɔ Yɛsu gbɔn ɔ́ nɛ́. Nú a kɔ́ sun ɔ́ lo ɔ́, vǐ nɔ hɛn ná gbɔn fí bǐ. É ná gbɔn fí bǐ. Vǐ e nyí vǐ bɔ è ka kɔ́ sun n'i bó yi agbasá n'i é ɔ́, nyɔ̌ná tɛ́ ka nyí vǐ énɛ́ ɔ́ tɔn? Ényí vǐ e è kɔ́ sun ná bó yi agbasá n'i, nyɔ̌ná tɔn ní fɛ. Ɖó nǔ e ná jɛ ɖo hwɛndo tɔn mɛ ɔ́ nɔ se bǐ ɖo fá nu. Ɖó fá nǔ e nyí bɔ é nɔ dó wɛn xwa, é nɔ dó wɛn ɖě ná jɛ ɖo xwe 3 ɖíe, xwe 4 ɖíe, sun 3 xwa, fá nɔ dó wɛn tɔn bǐ. Bɔ vǐ mì nɔ ɖɔ fɔ Yɛsu tɔn bǐ bó fɔ bó ɖe sun n'i ganjí ɔ́, fá ná ɖe ali ɖagbe ná hwɛ́n ná ɖe bǐ tɔn ná bló bǐ, bɔ é ná mɔ vovo ɖo gbɛzán tɔn mɛ. É ɖo azɔ̌mɛ yi ɔ́ fɛ, é sɔ́ nǔ ɖěbǔ ɔ́ fɛ. Ma ka kɔ́ sun n'i bó ɖe wɛnsagun tɔn bǐ ǎ, é nɔ jɛ bǔ ɖé mɛ jí. Nǔ e vɛ́ ɔ́, é ná ɖuɖu we. A ka ɖe sun n'i tɔn bǐ ɔ́, nǔ e vɛ́ é ná se bó ná nyi. Lě nɛ́ gbɔn ɔ́ nɛ́. Mi nɔ kplé ká ɖo xwé mitɔn gbe fí a? Mi nɔ kplé ká. Tɛ́ ka nyí ká kplékplé ɔ́, nyɔ̌ná tɛ́ ka ɖ'é mɛ? O ká kplékplé ɔ́, gbɔn fí tɔn ɔ́, xwe 5 mɛ wɛ ɖe. Xwe 5. Xwe 5, é wɛ mi nɔ kplé ɖokpó. Xwe 5 mɛ ɖe bɔ è nɔ ɖo avɔ ɖó xɔ jí. Ée mǐ ɖo avɔ xɔ jí, é bló sunzán 3 ɔ́, mɛ e ɖó bǒkún é ná ɖa, mɛ e ɖó mɔ̌likún é ná ɖa, mɛ e ɖó ge é ná ɖa, mɛ e ɖó wɔ̌ é ná ɖa. È nɔ yi wá yi kplé ká kplékplé mǐtɔn nɛ́. Mǐ nɔ kplé ká xwe xwe wú ǎ. Ɖó sun mǐtɔn vɛ́ wǔ kpɛɖé. Bɔ nɛ̌ ka gbɔn sinsɛn todógbó ɖě jɛ́n, nɛ̌ ka gbɔn midɛɛ hwɛndo hɛ̌nnu ɔ́ jɛ́n mi ka yí wǎn ná bó ka sɔ́? Énɛ́ ɔ́, nǔ wɛ nyí bɔ è ɖǒ ná xwedó. Sinsɛn ɖě ma ɖe ɖ'ayǐ nɛ́. Hwɛndo nɔ ɖe ɖ'ayǐ. Nǔ we wɛ bɔ é ɖe ɖ'ayǐ ní sinsɛn é o. Hwɛndo mǐ ɖ'ayǐ ɔ́, nyɛ ɖě ɖe ǎ. Amasin atínglá xóxó lɛ́ɛ jɛ́n nɔ kplé bó nɔ ɖa. Bɔ mɛxó lɛ́ɛ sín jǐ ɖě yě nɔ dɔn din ɔ́, mǐ mɛ din lɛ́ɛ sɔ́ nɔ dɔn ǎ, ɖó nyɛ sín xwé lan mǐtɔn mɛ. Amasin ɔ́ ɖa ɖ'ayǐ, atín gláglá bɔ è nɔ xyá bɔ bǐ nɔ xú, bɔ è nɔ li bó nɔ kpé nú vǐ lɛ́ɛ. Din ɔ́ sɔ́ ɖo mɔ̌ ǎ. Vǐ ɖé ba azɔn din ɔ́, è nɔ xá atínkɛn n'i. Hwenu ɔ́ wɛ jǐ tɔn sɔ́ ɖe ǎ. Hǔn atínkwín atín ɖɔ. É nɔ wa azɔ̌ tawun, é nɔ wa azɔ̌ tawun. É ba kpo mɔ̌ fí din a? É kpo ɖo mɔ̌ fí. Mi kpo amasin dó zɛ̌n fí din. Céɖécéɖé. É ná cɛ nú mi nú mɔjɛmɛ énɛ́ mi ná mì é. Ɖěvo sín akpáxwé ɔ́, vlafo énɛ́ nǔkanbyɔ́ mɛ kléwún ɖé wɛ. Vǐ bǐ tunwun din ǎ bɔ vǐnɔ lɛ́ɛ hɔn nú hɛ̌nnu, bó nɔ ɖɔ yi hɛ̌nnu mɛ nyɔ́ ǎ, é sán ta afɔ hɛ̌nnu ce mɛ gbɛ. Ani wɛ zɔ́n bɔ è kɔn nɔ hɔn hɛ̌nnu ɔ́ mɔ̌? Bɔ un ɖe tín bɔ mɛ lɛ́ɛ ɖě ɖo mɔ̌ ɖɔ wɛ ɔ́, è fɔ sun n'i ǎ. Mɛ e ma kún sun ná lɛ́ɛ. Ɛɛ, wɛ nɔ ɖɔ mɔ̌. Ɖó è fɔ sun nú mì ní ɖɔ nǔ e vɛ́ lɛ́ɛ ɖo yiyi ɔ́, é ná ɖɔ énɛ́ ɔ́ ǎ. Ɖó tɔ́xwé nɔ vɛ́ mɛ ǎ. Tɔ́xwé ka vɛ́ we ɔ́, fítɛ́ ka ná yi nɔ? È fɔ sun n'i ǎ, è fɔ sun n'i mɛ mi nɔ ǎ. Un jǎwe ɖɔ nǔgbó nú mi, nyɛ kpó mi kpó sín xó ɔ́ nyí yɛ. Vǐ ɔ́, vlafo é ɖo togudo wɛ azɔ̌ wa wɛ, bó ka mɔ kwɛ́ kpɛɖé ɔ́, mì ná wa kwɛ́ nú kɔn nyi xwé ɔ́ gbe. Bɔ xwé ɔ́ gbe é wá bó wá wa kwɛ́ nú ɖo fí, abǐ é wá ká kplékplé ní tɛ́ntin mɛ bɔ é kpó vǐ tɔn kpó asi tɔn kpó bǐ zɔn wá. Bɔ é ka lɛ́ yi xɔ yi xwé bɔ zozo byɔ́ xwé gbe bɔ è jɛ dotóxwé, wezun kán jɛ nǔ bɔ kpátakpátá azɔn gblé, nǔ bǐ xwí gblé. Tɛ́ kɔn nyí nǔ e nɔ zɔ́n nǔ nɛ́ tawun bɔ vǐ un mɔ nukún jɛ mi gbajɛ mɛ tɔn ní nyɛ ná tunwun. Nǔ e zɔ́n fá ɖe ɔ́, nǔ ɔ́ nɛ́. Ɖěe é ɖo ɖě ná wa wɛ ɔ́, é ná kanbyɔ́ fá. Có é ná jɛ ali bo wá xwé ɔ́. É ná kan, é wá xwé, é ná kanbyɔ́ fá ɖɔ xwé wá din, un ja sɔ́ lɛ awi ɔ́, alɔkpa tɛ́ jí un ka wá sɔ́ gbɔn? Oku. Bɔ ayihɔngbɛ ná dó wɛn tɔn ɛ. Bɔ é ná ɖe ɖɛ, ayihɔngbɛ sín wɛn ɖó é ná ɖɔ. É ɖɔ wló kpɔ́ fó nǔɖé ná, é ná yi wǔ yafɔ ya kpowun wɛ. É se nǔ e ya gbé ja din ɔ́, nǔminɔ é ɖɔ Mawu kokló, é ka wu kokló flɛ́n. Bɔ nǔminɔ ɖě flɛ́n din ɔ́, Mawu kpɔ, é ka wu kpɔ flɛ́n. Hwenu ɔ́, nǔ yɛ sin flɛ́n lɛ́ɛ, Mawu ba nǔ lɛ́ɛ nɛ́. Bɔ nɛ̌ ka gbɔn bɔ é wá xwé ɖó wá mɔ da ɖé, wá mɔ mɛ ɖé xwé gbe, mɛ ná kplá gbɔn fínɛ́ hǔn? Éyɛ́ sín hwɛ wɛ mǐ ná ɖɔ din a, kabǐ mɛ e ɖo nukɔn n'i sín hwɛ mǐ ná ɖɔ? Ɖɔ ɖé, é fɔ su ní mì ɖɔ sun e nukɔntɔn ɖě è nǎ fɔ, é fɔ sín do mɛ, ó ɖó mɔjɛmɛ tɔn wɛ ɔ́, é wá xwé atɔn ɖɔ é má mɔ da ɖé. É má mɔ da. É wá to, é wá xwé ɔ́ ɖo mɔ da gɔ́n nɔ yi. Wọ́n ɖɔ nɛ̌ mi ka ɖo fí gbɔn? Bɔ da ɖɔ mǐ ɖo fí. É ɖɔ da, un ja nǔ lě wa gbé. Bɔ da nɔ ɖɔ ah, o ka ná bló din ɔ́, mǐ ná kan fá mɛ. Bɔ da ná yɔ bó kɔ nɔ. Má ɖɔ nǔ wa gbé vǐ ce ja, nɛ̌ nǔ ɔ́ ka yi gbɔn? È ba dó ná flɛ́n fá ná dó wɛn dó e go. É jó ta dó bó jɛ nǔ bló jí wɛ. É nɔ jó da dó ǎ, da nǔ ɖaxó sísí wɛ nyí bɔ da nɔ ɖɔ xó n'i bɔ è nɔ xwedó nǔ nyɔ́. Lě ní gbɛn ɔ́ nɛ́. Hɛ̌nnu ma gbɛ́ ɖɔ è ma yi amǐsa ó nɛ́. É ò hɛ̌nnu gbɛ́ ǎ. É gbɛ́ xwé mǐtɔn gbe ǎ mɛ. É gbɛ́ xwé mǐtɔn gbe ǎ. Xó mɛ fí e bí din nɔ vlafo. Bí ɖo amǐsa yi. Gěgé ka ɖo mǐtɔn xó sín hwɛndo mɛ. Hwɛndo fɔ wɛ. Mɛ ka wlí bo nú hwɛndo bo ɖo hwɛndo fɔ bo hwɛndo húzú zǎn kéze ɔ́, nyɔ̌ná tɛ́ ka nyí etɔn, afɔklɛ́n tɛ́ ka nyí etɔn? Nyɔ̌ná ɖé mɛ dagba. Nyɔ̌ná ɖé mɛ dagba dín. Mi xa habu ma kpɔ́n. Awlí bo ní hwɛndo ɖo hwɛndo fɔ ɔ́, awuví ɖé ná xo ya mɛ. Awuví ná xo ya. Ɖě ná xo taka tutu ɔ́, nǔ hɛ̌nnu ɖé lɛ́ɛ ná gbɛ́. Ma wlí bo ní hwɛndo tɔn wɛ, nú vavɔ nɔ xá mɛ. Ɖěe è nɔ kplé ká din ɔ́, ká kplékplé mɛ nyí ayihún da nɛ́. Mɛ e kú ɖo hɛ̌nnu lɛ́ɛ ma ɖɔ ɖé wúzú jɔhɔn, wúzú kɔ́ sín. Ɖě ó ɖo ayikún kún ayǐ, ma ná ayikún ɖě mì kún ayǐ kɔ́ mɛ dɔn ó. Nǔ e ɖo hwɛndo dó bǐ ná wá bó ná xí dó. Bó ná gbidigbidi nɔ flɛ́n ɔ́ fífá ná tɔ́n nú we. A ɖó é nɔ bló ali ná hun nú we. Wo ɖe mi kplé ká bó kan nǔ kpɛɖé kan nú mǐtɔn e ko gosín fí xóxó lɛ́ɛ ɔ́. Nǔ lɛ́ɛ bǐ yɛsu tawun wɛ. Yɛsu wɛ, yɛsu bɔ é nɔ ɖe. Yɛsu bɔ é ka lɛ́ é nɔ ɖi tawun. É nɔ ɖi. Eyo, vǐ e ka nyí vǐ din bó ka hɔn jó hwɛndo dó vlafo din, bó ka ɖo xógbe élɔ́ se wɛ, ɖo nǔ élɔ́ kpɔ́n wɛ, é ɖo donu wá kpɔ́n ɖo ganjí lé bó abǐ ɖo sisi wɛ din, bó ka ɖɔ mǐ ná lɛ́ kɔ wá hwɛndo mɛ, é lɛ́ kɔ wá, mǐ hɛn mǐ ná yi a? Mǐ ná yi bǐ, bó ná xo ɖɛ n'i, bó ná tún sin n'i, bɔ ayi tɔn nǔ hwɛndo mɛ lɛ́ɛ ná ɖe ali nyanya e ɖo xo tɔn mɛ sín, nǔ e ɖu gbɛ tɔn é ná kɔn bǐ sín, bɔ mǐ ná yi. Ée mǐ yi bǐ ní bló sunzán 6 é ɖésú ná ɖɔ amɔ̌ hwɛndo mɛ nyɔ́ mɛ. Mɔ̌ wɛ é ɖó ná nyí gbɔn. Mi ɖɔ tɔ́xwí ɔ́ mitɔn din ɔ́ dɔvɔ bó xa ɖé lɛ́ɛ ɖé lɛ́ɛ fínɛ́. Vodún wɛ é dɛ nyí tawun. Vodún wɛ é dɛ nyí, é dɛ ɖó kpé mɛ wɛ é ɖe a kabǐ? É bǐ ɖo kpé mɛ. Bǐ ɖo kpé mɛ. É ɖo kpé mɛ. Bɔ égbé din bónú nyɔ̌nu ɖé ma ji vǐ vlafo ǎ bó wá ɔ́. Ó xo ɖé nɛ́ é ná mɔ xo xawun. É kpo mɔ̌ ká jɛ égbé. Káká jɛ égbé. Mɛ e dín ba azɔ̌ ɖó kpátakpátá bló n'i wɛ ɔ́. Xo ɖɛ ní tló yi azɔ̌ ahúzú. É ɖo mɔ̌ káká tɔn égbé. È nɔ jɔ agban. È nɔ jɔ agban. É ná cɛ nú mi. Kú ayǐnɔ wɛ mǐ nyí din. Ayǐnɔ wɛ nyí. Ayǐnɔ wɛ mǐ nyí. Ayǐnɔ wɛ nyí. Kó vɛ́ mǐ ɖó akɔ mɛ tɔn mǐ. Mi ko xa habu nú mǐ. Mǐ ná yí nǎjínɔ ɖokpó bɔ é ná mlá kɔ nú mǐ. Ayǐnɔ sín akɔ nú mǐ. Hwenu e é hɛn ná mlá é, é ná tínmɛ bǐ nú mǐ ɖó mɛ bǐ sɔ́ tunwun akɔ mlámlá égbé din ǎ. Mɛ lɛ́ɛ tíin din bónú a kan kɔ yětɔn byɔ́ din ɔ́, ɖɔ jí lé, Jezu ví wɛ émí lɛ́ɛ nyí, Mawu ví wɛ émí nyí, akɔ émí lɛ́ɛ tɔn nɛ́. Émí lɛ́ɛ kún ɖó akɔ ɖě ó. Akɔ ɔ́, è nɔ sɔ́ ylɔ́ ɖɔ vodún. Akɔ ɔ́ vlafo mǐ hɛn mǐ ná kan nǔ énɛ́ byɔ́ mɛ, akɔ ɔ́ vodún wɛ nyí a abǐ? Tɛ́ akɔ ka nyí nú gbɛtɔ́ ɖokpó? Vǐgán. Akɔ ɔ́, nǔsísí ɖaxó ɖokpó wɛ. É nyí vodún bó ɖo kpe mɛ ǎ. Akɔ nǔ ɖaxó ɖokpó bɔ mɛ lɛ́ɛ nɔ tunwun ǎ. Ɔ̀nɔ kó ayǐnɔ, kó ayǎtɔ́, kó ɖevɔ́. Énɛ́ ɖɔ bǐ ɔ́, nǔ ɖaxó ɖokpó wɛ. Ɖó kú ayǎtɔ́ ɖuɖɔ ɔ́, akɔ tɔn ján mlɛ́ wɛ ɖe nɛ́. Kú ɖevɔ́ ɔ́, akɔ tɔn ján, é nɔ mɔ nǔ jɛ́n mɛ ɖɔ akɔnyitɔ́ nɛ́ ka nyí gbɛn. É ná ɖɔ nú we sín. É ɖɔ akɔnyitɔ́ nú we ɔ́, nǔ e ɖo hɛn tɔn nɔ bǐ ó se. Ní é sɔ́ ali galí ɔ́, nǔ e ɖo flɛ́n bǐ ɔ́, nǔ nyanya ɖé jǎwe ɔ́, nǔ mɛ nɔ ɖě ɖɔ gbɛn ɖé bó ɖɔ ayǐnɔ nyí ɔ́, nǔ e ɖo flɛ́n bǐ ná kɔn nǔ nyanya flɛ́n bǐ n'i. Akɔ yi mlámlá nyí nǔ kpowun tɔn ɖé ǎ. Akɔ nyí nǔ tají ɖo. É wɛ akɔ nyí nǔ tají ɔ́. Mǐ ná yi nǎjínɔ kléwún bónú nyɔ̌ná e ɖo akɔ ɔ́ mɛ é, é ná ɖɔ nú mǐ, abǐ é ná mlá akɔ ɔ́ hwɛ̌, bɔ nyɔ̌ná e ɖ'é mɛ é ná ɖɔ nú mǐ a? Nǎjínɔ, mǐ kan xwé byɔ́. Xwé towe ɖagbe. Mi hɛn mi ná tunwun mɛ nya. Mi ná tunwun mɛ. É ɖe mi ɖo dɔkunnɔ gomɛ lílí, tunwun lě nǔ ɔ́ nyí gbɔn fínɛ́ ǎ mɛ. Ó yá, tunwun nyǐkɔ ce. Doga xɔ́sú Dokpo sín asi wɛ nú mì. Ahun tata é mɔ un ko ɖe mɔ̌ a? Ka xwé tɔn byɔ́. Xwé towe ɖagbe. Eyɔ. Xó wɛ ylɔ́ mɛ nyí mɛ, wɛ ylɔ́ mɛ bɔ xó jɛ mi jí. Kú ayǐnɔ wɛ mi nyí. Mi ma ná mlá kpɛɖé nú mì a? Mlá ayǐnɔ kpɛɖé nú mì bɔ mɛ ɖo mǐ kpɔ́n wɛ din abǐ mɛ ɖo xó mǐtɔn se gan xó lɔ mɛ din ná tunwun lě e nɔ mlá ayǐnɔ gbɔn é ɖi a? Ayǐnɔví xɛzɔnnu, xɛ ɖɔ caan bɔ zǎn kú, é ɖɔ caan bɔ ayǐ hɔ́n. Ayǐnɔ zán gbǎ bó yi aximɛ bɔ agban kpɛn. Ayǐnɔví avɔxonu, ayǐnɔví desinu, avɔ ván ayǐnɔ bɔ é sɔ́ yi de gbá, ayǐnɔví desinu. Fí mǐ nɔ mlá kpókí ɔ́ nɛ́. Lě mǐ nɔ mlá gbɔn é nɛ́. Ee nɛ́. Hwetɛ́nu mɔ̌ è ka hɛn ná mlá kɔ énɛ́ lɛ́ɛ? Hwenu e è nɔ mlá ayǐnɔ dó ɔ́, é ná wa nǔɖé n'i, bónú é sín xomɛ n'i alɔkpa e ná nyí ɔ́, a nǎ jɛ asú towe mlá jí. É ná mlá ɛ ɔ́, é ná xwɛ. É ná xwɛ. Hɔnmɛ fí ɔ́ ɖe vlafo bɔ é ɖo xomɛ sín dó mɛ wɛ ɔ́. Ee nɛ́. Mi ná mlá. Ee nɛ́. Alo vǐ ɔ́ ɖo ná mlá ɖe a kabí kpo fí ɖé kpo ná jɛ mlá jɛ axi mɛ wɛ. Ee, mɔ̌ wɛ ǎ. Má nyí nǔɖé ján wa mì ɖe xɔ ɔ́ mɛ a? A, xɔ ɔ́ mɛ xó wɛ. Xɔ ɔ́ mɛ. Eyɔ, mǐ ná dó gǎn xó ɖé ná xɔ mɛ xó wɛ nyí énɛ́ ɔ́. Ee nɛ́. Xɔ mɛ fí ɔ́ bónú è wǎ jɛ xɔ ɔ́ mɛ wɛ nyí ɔ́. É ka nyí vǐ towe lɛ́ɛ ɖo avǐví é mɔ̌ ɔ́, a nǎ sɔ́ akɔ nyi tɔn jɛ mlɛ̌mlɛ́ jí ɔ́, é ná xwɛ. É nya tɔn kɛ́ɖɛ́ ǎ. Éeǒ. Ee, é ná xwɛ. Dɔkunnɔ, xó ɖo vɔ̌nu wá bǐ wɛ. Mi ná lɛ́ dó gésí miɖée ɖokpó nú mɛ e wá wlí mǐ ɖo nǔ wa mɛ din é ná tunwun agba e sá mǐ ɖe égbé. Ɛyɔ, é ná cɛ nú mi. Majesté Dɛfɔjí Kíníɖegbe. É wɛ un nɔ nyí. Dɔkunnɔ, mi wá fí din é ɔ́, mǐ mɔ bɔ bahun ɖo yi wɛ bɔ orohun ɖo yi wɛ. Jɔ tɔn bɔ gbɔn bǐ lɛ́ kpé nyɛ din. É ná cɛ nú mi. Nɛ̌ gbɔn bɔ nǔ ɔ́ ka nyí gbɔn mɔ̌ wɛ? Súsɔ́ mitɔn ɖokpó ɔ́ wɛ a kabí xwetanú wa mi? Mi ná mɔ ɖɔ xwetanú wa wɛ mǐ ɖe. Mɛ e yi cóbɔ nyɛ wá ɖo to tɔn mɛ xá ɛ ɔ́, bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ Tosɔ́agbo Tónúɖejí ɔ́, é sín nǔ wa wɛ mǐ ɖe. Axɔ́sú ɔ́ nǔsísí ka wɛ, bɔ éyɛ́ wɛ kpa acɛ nú nǔ bǐ, atín kpó kan kpó bǐ e ɖo to ɔ́ mɛ é. Mɛ e nyí vodúnsi wɛ, asinsɛnnɔ wɛ, ɖěbǔ ɔ́, éyɛ́ wɛ kpa acɛ nú bǐ. Hǔn, yɛsun ɖé ɖe bɔ oronɔ lɛ́ɛ nɔ fɔ n'i, bɔ mi ná mɔ sín tɔn, mi bló mi kpɔ́n dɛ̌dɛ̌, mi ná mɔ sín tɔn ɖo ali ɔ́ xo. Bɔ cóbɔ mi ná wá fí ɔ́, yɛsun ɖokpó énɛ́ ɔ́ kpo ɖo yiyi wɛ, wɛ zɔ́n bɔ bǎ xixo ɔ́ mi ɖo mimɔ wɛ, bɔ gbe yětɔn ɖo ɖiɖi wɛ mɔ̌. Mɔ̌ ní ma kpácá mi ó. È nǎ bló énɛ́ bó dó xɔ susu n'i wɛ. Tɔ́ mǐtɔn nɔ ji han ɖo agɔnlin gbejí fí é ko ɖɔ mɔ̌ mɛ. É ɖɔ ba wɛ ayikún mɛ. Lé mì lɛ́ yɛ bɔ é jɛ oro mɛ, é kún fá dó mì cóbónú mì wá yi xwé, mì lɛ́ yɛ xɔ́ bɔ é ɖo nyɔ̌ɖaxóví ɖé xɔ mɛ bɔ é lɛ́ yá zětɔ́. Mɔ̌ wɛ. Gbɛ ma wɔ mɛ ɖíe ɖɔ mɔ̌. Lé ba wɛ ayikún wɛ nyí. Mɛ wá fɔ yɛ su mì wá bɔ mɔ nǔ wa énɛ́ lɛ́ɛ byɔ́ ɖɔ mǐ ná kanbyɔ́ bɔ. É ná cɛ nú mi. Lě nǔ wa énɛ́ gbɔn mi ka ko tínmɛ din. Lě nyí gbɔn nɛ́. Eyo. Nǔ wa ɖo gǔdo fɔ́ dó wɛ, ɖo vɔnu yi wɛ. Nǔkanbyɔ́ mɛ ce ɔ́, ɖɛgbe wɛ un byɔ́ mi bɔ mi ná zé dó nǔ wa jí nú mi. Vǐ e ka nyí vǐ din bó hɔn jó hwɛ̌n dó vlafo lɛ́ɛ é, bó ka se tan, é kpɔ́n nǔ wa élɔ́ lɛ́ɛ din, bó sɔ́ nǔnywɛ́ ɖ'é mɛ, xógbe tɛ́ ka nu tɔn mi ná nyi sɛ́ dó vǐ énɛ́ lɛ́ɛ? Vǐ e bó ko jɛ gbě. Vǐ e nyí vǐ dokpoví jiji, é ya kpɔ́n dokpo bó jɛ gbě bó mɔ nǔ e wa lɛ́ɛ, bó ɖo nǔ e wa élɔ́ mɔ wɛ din ɔ́ lɛ́ɛ bǐ sésé ɔ́, mǐ ná byɔ́ yě ɖɔ yě ní lɛ́ kɔ wá xwé, ɖó hɛ̌nnu ɖé mɛ wɛ mǐ gosín, bɔ yě si sɛkpɔ́ xwé ɔ́. Yɛsun e nyí yɛsun bɔ è hɛn ɔ́ è nǎ fɔ nú yě, è nǎ fɔ nú yě bɔ è nǎ mɔ fíin ɖo ayǐkúngban jí fí. È nǎ gosín leleklíli sín gbɛ mɛ, má ná byɔ́ gbɛjɔ gbɛ mɛ. Mɛ e nyí dogaví ɔ́ bǐ sésé, è nǐ sɛkpɔ́ xwé. Mi ka ɖó ɖɛ ɖé bó ná xo nú vǐ e lɛ́ dó mi, vǐ mɛ e wá fí lɛ́ɛ bǐ. Mi ɖó ɖɛ ɖé bá xo mɛ vlafɔ. Mǐ ná byɔ́ ɖɛ, bó ná byɔ́ gbe tɔ́ Ajalɔ́nɔ, mɛ e ɖó jǐ kpó do kpó ɔ́. Má ná byɔ́ tɔ́gbó mǐtɔn lɛ́ɛ. Mǐ ná byɔ́ dogavodún kanɖélísa lɛ́ɛ bǐ sésé, bó ná byɔ́ zinkpo e jí wɛ un ɖe ɔ́, bó xomlátɔ́ ce tó sɔ́ agbǒ tó nú ɖ'é jí, bó ɖɔ fífá jɛ́n ná nyí vǐ e lɛ́ dó mì lɛ́ɛ bǐ ɖokpó ɖokpó, súnnu wɛ a, nyɔ̌nu wɛ a. Mɛ e ɖo wǔvɛ́ ɖé mɛ, wǔvɛ́ ɖé mɛ, azɔn vɛ́, azɔn ná gbɔ. Nyɔ̌nu e ma ɖo xo mɔ wɛ ǎ ná mɔ xo. Mɛ e nɔ yi gle jí bɔ jǐnukún nɛ́ jí ná jɛ. Jǐ ɖé sɔ́ ná ɖó kún bɔ dɔ ná wá ǎ. Hweɖěvonu ɔ́, jǐ ná jɛ, bɔ to ɔ́ ná fá, bɔ mɛ e ɖo azɔ̌ ba wɛ ná mɔ azɔ̌, mɛ e nɔ yi aximɛ ma ná sa nǔ ǎ ná sa nǔ, bɔ flɛ́flɛ́ ná xo nǔ, bɔ flɛ́flɛ́ ná xo nǔ. È kpɔ́n mɛxó lɛ́ɛ bǐ sésé, è kpɔ́n mɛxó ce lɛ́ɛ tɔn. Mi mɛ e wá fí bó wá ɖo yɛ mǐtɔn yí lɛ́ɛ ɔ́, fífá e ná nyí mitɔn. Mi ná lɛ́ kɔ yi xwé wǔ yɛ́yɛ́ afɔ yɛ́yɛ́. Awǒvi ɖo nukɔn ɔ́, mi ná jɛ gǔdo tɔn. É ɖo gǔdo ɔ́, mi ná ɖo nukɔn tɔn. É ná mɔ mi kpɔ́n gbeɖé ǎ, bɔ mi ná mɔ xwé ɖo ganjí. Mǐ xo ɖɛ sɛ́ dó Edɛ́ni Télé, bó ɖɔ fífá e ná nyí yětɔn. Fífá e ná nyí gǎn kpó ahwan kpó bǐ e ɖo azɔ̌ wa wɛ fínɛ́ ɔ́ tɔn. Fífá e ná nyí azɔ̌xwé ɔ́ tɔn, bó ná nyí nú Zǎnnyánádó to ɔ́ bǐ, bó ná nyí nú Agɔnlin to ɔ́ bǐ, bó ná nyí nú Benɛ́ɛ to ɔ́ bǐ blěbǔ. È kpɔ́n mɛxó lɛ́ɛ tɔn bó kpɔ́n Mawu gbɛɖótɔ́ ɔ́ tɔn. Cɛ jɛ́n ná cɛ. Un xo mɛxó lɛ́ɛ dó wɛ ná cɛ. Gbɛ́ ka ná cɛ nú mɛ bǐ sésé. Ée nɛ́. Ɖɛ mitɔn víví mì káká la. Hwenu e mǐ ɖo ɖɛ xo wɛ é ɔ́, é cí ɖɔ un ɖo nyiɖée mɛ mɔ ɖ'é mɛ ɖɔhun. Mi xo káká bó ɖɔ kpɛ́ Mawu tɔn. É wɛ ká ná kpɔ́n mi bǐ. Ná cɛ nú mi. Mi ka xo ɖɛ ká cí ɖɔ mi ɖi tɔkún sán gba mǐ ɖe, mi ɖɔ énɛ́ d'é mɛ. Tɔ sán gba mǐ ɖe a? Tɔ ná gba mǐ a? Tɔ e nɔ gba mǐ ná, mi ná mɔ ɖɔ é xwe jɛ kú sín é dín ó. É cɛ nú mi dín. É sán ná gba mǐ a? Bɛ́ ɖó le nǔ wa élɔ́ tɔn, nǔ wa élɔ́ donu. Dodonu mǐtɔn lɛ́ɛ, mǐ ná jó hɛ̌nnu dó ǎ. Mǐ ná jó hwɛndo mǐtɔn dó ní asalele ǎ, lě e ba gbɔn yě ɖe ná nyí gbɔn mɔ̌ ǎ. Wɛ zɔ́n bɔ nǔ wa élɔ́, mǐ lɛ́n tamɛ bó ɖe tɔ́n. Vǐ ka ɖe tɔ́n é ɔ́, má nyí ɖɛ jɛ́n ná jɛ gǔdo tɔn ǎ. Yě ylɔ́ Serge Atínzovɛ́. Nyɛ mɛ ka nukɔn mitɔn xó ɖɔ fí ɔ́, nyaví vǔ ɖé wɛ. Gogán hɛ̌nnu mɛ un jɔ ɖe. È ylɔ́ mì ɖɔ Fabien Gogán. Kɔ ce ka nyí Ayatɔ́ví ganmɛnu. Ayatɔ́ví ganmɛnu. È ylɔ́ mì ɖɔ Dayatɔ́, Dayatɔ́. Dayatɔ́. Da ɖé wɛ, amɛ asá mitɔn mɛ wɛ un ɖe. É ná cɛ nú mi. Mi ná lɛ́ xo ɖɛ dó donu ɔ́ jí nú mǐ tawun nú mǐ. Mǐ ba nú mi. Mǐ ná xo ɖɛ dó nǔwiwa élɔ́ e mi sɔ́ nyi te bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ donu ɔ́ jí, bó ɖɔ nukɔnyiyi jɛ́n ná nyí ní donu ɔ́. Mi ná zé ali bó klán afɔ kpɔ́n gbeɖé ǎ. Mi yi to ɖé mɛ ɔ́, è nǎ nɔ hun xomɛ, má ná nɔ klé nǔ sín donu ɔ́ jí bɔ mi ná nɔ mɔ dodó tɔn. Má ná nɔ sɔ́ nyi atɛ ɔ́ jí bɔ mɛ bǐ ná nɔ mɔ. Má ná nɔ ɖó nukúnnú mɔ jɛ nǔ mɛ, bɔ nukɔnyiyi ná tín ɖokpó ɖokpó mǐtɔn, bó tín nú Benɛ́ɛ to mǐtɔn ɖésú. Mi ná byɔ́ jlǒ ɖagbenɔ lɛ́ɛ yi dó alɔ mǐ lɔ. Mi ná byɔ́ jlǒ ɖagbenɔ lɛ́ɛ ɖó mǐ ɖo xó ɖɔ wɛ fí din ɔ́, fí e mǐ ɖe fí ɔ́, mǐ ɖo hɔnmɛ ǎ. Mi ná mɔ ɖɔ kótókóté ɖé fí e mi mɔ mi ɖe ɔ́, kótókóté ɖé wɛ. Mi ná byɔ́ súnnu, nyɔ̌nu, gǎn kpó ahwan kpó ɖěbǔ, fí ɖěbǔ e ɖe ɖo wɛ̌kɛ́zo ɛnɛ ɔ́ bǐ mɛ ɔ́, mǐ ɖɔ Benɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́ ǎ, bó ɖo yɛ mǐtɔn mɔ wɛ ɔ́, è ní kɛnklɛ́n, bó wá ví to mǐtɔn, bó wá ví Doga to ɔ́, bónú Doga lɔ ɔ́, é ní mɔ Palais Royal, bó mǐ ná gɔn nǔklútɛ́ nǔklútɛ́ gbɔn. É ná víví nú mi. Mi ɖɔ mǐtɔn dín ǎ é. Mɔ̌ wɛ. Mi ɖɔ donu ɔ́ tɔn lɔ bó ní dó alɔ. Donu lɔ ɔ́, è nǎ dó alɔ. È nǎ dó alɔ bɔ mi ná mɔ azɔ̌wanú e nyí téwúngbéjú é. Énɛ́ bó ná nɔ yí yɛ lɛ́ɛ mǐmɛ́ tɔn ná. Togán ní dó alɔ mǐ. Togán lɔ ní kɛnklɛ́n, mǐ byɔ́ Talon ɖɔ ní dó alɔ Donu sín mɛ lɛ́ɛ, bónú azɔ̌wanú ní kpé yě, ɖó azɔ̌ e wa yě ɖe ɔ́, azɔ̌ mímɛ́ wa yě ɖe. Donu mǐtɔn bú ɔ́, hǔn mǐ ɖésú mǐ bú. Mǐ ná byɔ́ togán ɖɔ ní kɛnklɛ́n bó gɔ́ alɔ nú télévision sín mɛ élɔ́ lɛ́ɛ, bónú Donu ná lí dǒ. É ná víví nú mì. É ná cɛ nú mi káká. Nǔ wa é fɔ bǐ bó fɔ gbidigbidi tɔn. É ná ka ná cɛ nú mi. Xó élɔ́ ná kanbyɔ́ mi din, nyɛ kpó mi kpó sín xó wɛ, mɛ e fí ɖe ǎ se ǎ. Mǐ wá hwɛndo mɛ ɔ́, ényí vǐ ɖé gosín Kútɔ́nu vlafo, Agbǒmɛ fí ɖé bó wá xwé vlafo ɔ́, bó wá lɛ́ kɔ yɔ fɛn ma nɔ kplá ɛ hɛn yi. Mǐ dě xlóxún ɖé, akán ɖé ɔ́ nɔ kplá ɛ hɛn yi. Mǐdɛɛ ɖíe ka wá e. Kɔ lɛ́ɛ mǐdɛɛ tɔn mǐ ba ɖɔ mǐ é kɔn nyí mǐ ɖokpónɔ ó. Mɛ e ná kpɔ́n yɛ ɔ́ ɖagbe tɔn lɛ́ɛ é ɔ́, yě lɔ ná sɔ́ nǔnywɛ́ ɖ'é mɛ mɔ ɖɔ Donu ɔ́ nǔjɔnú ɖé jí. Mi ná ná nǔnywɛ́ ɖokpó dó to ɔ́ jí nú mǐ, é sì nyí tafɛ́nmɛ sín nǔnywɛ́, xomɛwlí sín nǔɖé, nǔnywɛ́ ɖé kléwún, mɛ nǔɖé adǎn ɖé gbigbɔ, mi ná nǔɖé kléwún bɔ è mɔ ɖɔ Donu wa jí ɔ́, nú mi yí Donu ɔ́ jí nǔgbó ɔ́, dodónú mǐtɔn jí wɛ mǐ ɖe nǔgbó. Un ba ɖɔ mi ní ɖɔ nǔɖé nú mì. É ná cɛ nú mi. Nǔ énɛ́ ɔ́ mi kanbyɔ́ bó ná se mǐmɛ́ tɔn ná ná xó slánɔ ce bɔ é ná tíntɛ́n gbe nú mì. Slánɔ gǎn, xwé tɔn byɔ́. Xwé towe ɖagbe. Xó klɛ́ wá mi gɔ́n mɛ. Mɛ e xó ka jɛ xá jɛ́n nɔ sɔ́ xó ná yi. Mɔ̌ wɛ. Mɛ e sa agun mɛ nɔ jɛ́n ná agun nukɔn mɛ. Mɔ̌ wɛ. É ná cɛ nú mi. Jiɖiɖe jɛ́n aglǔza gbonɔ ɖó bó bɛ́ gbǒkwín tɔn we lɛ́ɛ ɖó gǔdo. Ganjí. Ɖě jɛ́n mi ɖe gbɔn bɔ dɔkunnɔ ɖɔ jɛ́n mi wɛ ná ná nǔnywɛ́ énɛ́ ɔ́. Ganjí. Mi ná nǔgbó tɔn mi. Bɔn nǔ e ná ná dó to ɔ́ jí wɛ bǐ ná ɖótó ɔ́, aɖɔ glɔ́nglɔ́n sín nǔ wɛ ná ná. Aɖɔ víví sín nǔ. Aɖɔ glɔ́nglɔ́n. Aɖɔ glɔ́nglɔ́n. Ɖě nɔ glɔ́n bɔ é nɔ dó tuyau ɛnɛ só mɛ ɔ́, é sín nǔ wɛ ná ná dó to ɔ́ jí. Prostate sín nǔ ná ná. É wɛ ná ná dó to ɔ́ jí. Bɔ ényí mɛɖé bɛ́ ɔ́, atín ɖé tíin bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ ahwa, ahwatín. Ahwatín. Mi tunwun a? Ahwatín ɔ́, è nǎ xo godo tɔn. È nǎ xo ahwatín ɔ́ godo tɔn. Bó ná ja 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 kɔn dó bidɔn ɛnɛ gbe mɛ. Bó ná yí tonique, tonique, tonique go tántɔn mɔ̌, bó ná kɔn dó bidɔn ɛnɛ gbe ɔ́ mɛ. Bɔ ayǐhɔ́n mɛ e ɖě aɖɔ glɔ́n ná jɛ nunu jí. Xófó ná. Xófó. A ɖó aɖɔ tawun. Hǔn mɛ e ko placé raccord ná jɛ jɛ nunu jí. Jɛ nunu jí. A ɖe raccord n'i. Un ɖɔ ahwatín ɖɔ. Égbé din ɔ́ tonique sɔ́ sukpɔ́ ǎ. Mǐ mɔ Sprite ɔ́ hɛn akɔ́n d'é jí. Éo, tonique é ɖo gbɔ̌ yi kɔn. Tonique. É ɖo gbɔ̌ yi kɔn nɔ xɔ flɛ́n. Tonique wɛ jí. Nú Soabi jí a? Éo, Soabi jí ǎ. Chez nous ɔ́ yi jí a? Éo. Soabi ɖésú ɔ́ yi jí ɖěbǔ ǎ. Soabi ɖěbǔ yi jí ǎ. É wɛ yi jí. Ná dó aɖɔ. É ná cɛ nú mi, vǐgán, é ná cɛ nú mi dín. Mi kú dó azɔ̌ mitɔn. É fá ǎ, mɛ ɖé ná énɛ́ din ɔ́, ná ɖɔ kwɛ́ wó sú wó sú. Hwɛndo mɛ mǐ ka ɖe. Vǐ e ɖo mǐ kpó ɖó ná sɔ́ nǔnywɛ́ ɖ'é mɛ. Gěgé ɖo azɔn énɛ́ jɛ din sín. É ka bló din bɔ é wa azɔ̌ ɔ́ lo. É ná wa azɔ̌. A mɔ nukúnnú jɛ mɛ. Nɔví donu xɔ́ntɔn, un ɖɔ nú mi ɖɔ mɛ jlé mǐ ɖo Zǎnjɛ́nnádó sín kan mɛ, bɔ dɔkunnɔ ka ko tínmɛ din bó ɖɔ è ɖɔ Zǎnjɛ́nnádó ǎ, Zǎnyládó wɛ è ɖɔ, bó ko gbajɛ mɛ tɔn, bó ɖo Dokpó hɛ́nnú mɛ, bɔ é ka tín nǔ mɛ nú mì d'é wú, mi se tán jɔ tán. Mi se hwenuxó ɖagbe lɛ́ɛ, nǔ e nyí nǔ bɔ mǐ ma ná ɖu gbeɖé ǎ, mǐ mɛ kú ayǐnɔ lɛ́ɛ mǐ ma ná ɖu ǎ lɛ́ɛ é, mi tunwun din. Akɔ mǐtɔn nɛ́ mlá nɛ́. Nǔ e nyí nǔ bó vɛ́ mǐ é, mi tunwun din. Tɔ́xwíyɔ mǐtɔn mi tunwun. Ma ɖɔ zɔn bó gbo, xɛzɔn ná yi nɔ ce ɔ́ vo bó gbo gbɛ wɛ ná ga yɛhwe din. É jɛ we ce ayǐnɔ, zɔn bó gbo gbɛ wɛ sɔ́ gan yɛhwe din. Ma ɖɔ zɔn bó gbo, xɛzɔn ná yi nɔ ce ɔ́ zɔn bó gbo gbɛ wɛ sɔ́ gan yɛhwe din. É jɛ we ce ayǐnɔ, zɔn bó gbo gbɛ wɛ sɔ́ gan yɛhwe din. Ó se wɛ. Ó se wɛ. Ó se wɛ. É wá, é yi, é wá nukún lɛ, é wá, ó zito zito nukún lɛ. Ɖo nǔmɛsɛn mǐtɔn lɛ́ɛ kɔn ɔ́, e tɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ bló é ɔ́, hwɛndo ɔ́ sɔ́ si bú ǎ. É ka nyí hwlɛngán mǐ bǐ tɔn káká wá kɔn nyi vǐ mǐtɔn lɛ́ɛ jí, asi mǐtɔn lɛ́ɛ jí. Eye nɛ́ lě gbɛn ma si jó hwɛndo mɛ sín nǔ ɔ́ dó ayǐ nɛ́. Fí e daá towe ko jɛ kpo lě é, bó ɖɔ un kan xwé byɔ́, atíngó towe xo, bó wá fínɛ́ bɔ acɛ jɛ jí é ɔ́, Esprit Yɛsinsɛn énɛ́ nɔ kpo fínɛ́ káká jɛ hwe mǐdɛɛ tɔn nu din. Vǐ towe ɖo azɔ̌ mɛ yi wɛ din, bɔ è ɖe wú din bɔ é nɔ mɔ passer examen concours ɖé bó dín é ɔ́, é jɛ dɔ̌n ɔ́, è nǎ ɖɔ á, a yi hwɛndo towe mɛ ɔ́, famille towe mɛ yě ná hu we mɛ. Bon, byɔ́ amǐsa lě mɛ, é byɔ́ amǐsa mɛ ɔ́, é ná wɔn hwɛndo ɔ́. É ná kɔ ɖě, é ná wɔn akɔ tɔn. Ɖ'ayǐ ɔ́, sun wɛ è nɔ kún sín. È nɔ kún, a ji vǐ towe, è nǎ kún sun ná. É ɖe wú ɔ́, è nǎ ɖɔ din é kún sɔ́ ná kún sun ó. È nǎ sɔ́ xlɛ́, sun wá jɛ, è nǎ sɔ́ xlɛ́ xlɛ́ tɔ́xwé ɔ́ tɔn. Vodún e ɖo xwé ɔ́ gbe ɔ́, è nǎ wɔn vǐ lɛ́ɛ, è nǎ wɔn vodún lɛ́ɛ. Dodónɔ yí wɛ mi ɖe, source nǔ ɖokpó ɖokpó tɔn, bó ná sigǎn dó tunwun ɖɔ nǔ élɔ́ é ka ɖó source nǔgbó a jí. Donc un mɔ ɖɔ jɛ que linlɛn énɛ́ ɔ́, tito énɛ́ ɔ́ ɖě mi zé ɔ́, tito ɖé wɛ nyí bɔ mǐdɛɛ mǐ ná gɔ́ alɔ ná, bɔ é ná sixú yi aga. Ɖó nǔwiwa ɖagbe wɛ nyí, bɔ mi nɔ zé xlɛ́ ɖo télévision lɛ́ɛ, ɖo radio lɛ́ɛ jí, bɔ gbɛtɔ́ lɛ́ɛ nɔ mɔ bó nɔ tunwun ɖɔ que éeǒ, nǔ élɔ́ nǔgbó wɛ, nǔ élɔ́ adingban wɛ ɔ́, é ná cɛ nú ɖokpó ɖokpó mitɔn ɖɔ nukɔnyiyi ná tín nú donu sín gbɛ̌ta mitɔn élɔ́ ɖo Eden TV jí ɔ́, un dó gbe tɔn mi ɖɔ ɖagbe, nukɔnyiyi ná tín nú mi. Ɖ'ayǐ ɔ́, è nɔ kan xwéfá. Xwe éyɛ́ mɛ un byɔ́ ɔ́, nɛ̌ un ka nɔ xwe ɔ́ mɛ gbɛn? Sun éyɛ́ mɛ un ɖe ɔ́, nɛ̌ un ka nɔ sun éyɛ́ mɛ gbɛn? Éeǒ, mi sɔ́ nǔ énɛ́ ɖěbǔ bló wɛ din ǎ, mi ya dlú gbɛ ɔ́ bǐ. Mɛɖé sɔ́ tíin din bó tunwun lě e è nǎ bló consultation dó ɖésú jí gbɛn ɔ́, gbɛtɔ́ tíin din bó tunwun nǔ énɛ́ ɖě ǎ. É gbɛ mɛ mɔ̌ kpowun, bó problème mɛ mɔ̌ jɛgi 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 bó yiyi wɛ. Hǔn é cí mɔ̌ ɔ́, mǐ sixú vo ɖo to ɔ́ mɛ gbeɖé kpɔ́n ǎ. Mǐ ná tunwun ma ba nǔnywɛ́tɔ́ xéɖéxéɖé ée ma xɔ vodún ǎ, bó tɔ́gbó tɔ́gbó tɔn tɔn lɛ́ɛ kɔn, bó ɖo blǒbló wɛ lɛ́ɛ ɔ́, è ɖó ná sɛkpɔ́ yě. Bɔ nǔ e nyí hudó mɛtɔn é ɔ́, è ɖó ná tínmɛ nú yě bɔ yě ka ɖó ná ɖɔ xá mɛ. Mɛ lɛ́ɛ ka wá yě gɔ́n hǔn, é nyí ɖokpó wɛ ǎ. Mɛ ɔ́ ɖó problème tɔn, ɖó mɛ e nǔ gbigbɔ wɛ ɔ́, é sixú ɖó kwɛ́ ǎ. É ɖó kwɛ́ bónú fí e kwɛ́ ɖe ganjí bɔ é ma tunwun nǔ e é ná wa ná ǎ ɔ́, problème ɖě ɔ́ nɔ fí énɛ́ ǎ. Mɔ̌ wɛ ɖe azǐza babla ɖe kwɛ́ ɔ́ nyí. É wá gɔ̌n towe, a tunwun ɖɔ problème ɖě ɖó wɛ jɛ́n mɛ éyɛ́ ɖe bó wá. A nǎ ɖɔ xá ɛ alɔ alɔ mɛ, a nǎ yi, a nǎ yá wǔ yi, má se xó tɔn, má garder ɖó fínɛ́ ní nɔ xwé tɔn gbe káká zǎn kú, é fínɛ́ ní ɖe awǎ nú we ǎ, ya ná yá wǔ yi bɔ élɔ́ ɖó nǔɖé ɔ́ ná yi wá xwé tɔn gbe. A nǎ yá wǔ yi, bɔ xó e hɛn wá, a nǎ ɖɔ xá ɛ, bɔ é hɛn kwɛ́ wá oo, é má hɛn kwɛ́ wá oo ɔ́, a nǎ ɖɔ xó xá ɛ bɔ xó e ɖɔ xá mɛ ya nɔ lě nɔ gba azɔn nú mɛ. Bɔ é ka nyí kwɛ́ xó hun ɖé nǔɖé ná bló n'i a ɖe hǔn, ɖɔ problème kpɛ e ɖó é ɔ́, ɖɔ kwɛ́ tɔn n'i, bó bló n'i bónú é nyɔ́, bónú é yi ɔ́, é flín we ɔ́ pɛ́, é má ka sɔ́ flín we ǎ ɔ́ pɛ́. A mɔ é, nǔ e ɖo ma blɛ́ we din ǎ ɔ́, nǔ e dó sín jǐ ka hɛn do din ɔ́, xɔ jɛ́n nyɔ̌ xɔ wá mɔ wá ná mì mɛ, mɔ kan xwé byɔ́ ná, énɛ́ wú kpé mì sín. A ma nǔ ɔ́ ɖiɖi tɔn wa wɛ bó gán jɛ hwiɖée wú ǎ ɔ́, a mɔ mɛɖé wá, kabí mɛɖé wá ba a fínɛ́ bó gbɛgbɛjɛ ká mɛɖé wá ba ɖɔ heelú gán lo, mɛ éyɛ́ mɔ din ná kpá wǔtu tɔn ná kɛ. A ɖó mɔ̌to bó jǎwe nyɛ gɔ́n hǔn hɛn, un ɖo mɔ̌to towe kpɔ́n wɛ ǎ. A ɖó kɛkɛ́ hǔn hɛn, un ɖo kɛkɛ́ towe kpɔ́n wɛ ǎ. A ɖó nǔɖé hǔn dǒ. Un ɖo gbɛtɔ́ ɔ́ tín mɔ ɖo mɔ̌to mɔ jǎ mì xɔ d'é mɛ mɔ wá mɛ gɔ́n mɔ wá nǔ bló gbé. È ko mɔ mɔ̌to, mɔ mɔ̌to din ná gán ná kínkɛ́n bó kle é káká éeǒ, énɛ́ ɖěbǔ ná nukɔn yi mǐ mɛ nǔwatɔ́ lɛ́ɛ ǎ. Nyɛ ɔ́, nyɛ tunwun ɖɔ azě ɔ́ kún nǔ nyanya wɛ nɔ wa ó. Hɛn ɖé lɛ́ɛ wɛ ɖ'é mɛ bó nɔ wa nǔ nyanya, énɛ́ nyí akúnna kpódó nǔsísɔ́ kpó. Nǔsísɔ́ énɛ́ nɔ nyí, mǐ nɔ ɖɔ mǐ ná sín vɔvɔ ná nɛ́, afafa ɖu nǔ zǎnmɛ zǎnmɛ. Yědɛɛ lɛ́ɛ ɔ́, nǔ wɛ yědɛɛ nɔ sɔ́ ɖu. Akúnna nɛ́ mǐ nɔ ɖɔ sín wiwi ná nɛ́. È nǎ hɛn towe gblé, ényí hwɛ ja nǔɖé bló gbé din bónú tɔ́ towe ɖó akúnna bó ná ɖɔ n'i ɖɔ: "Ah, papa, tu sais, un jló ná xɔ mɔ̌to ɖokpó." A nǎ xɔ mɔ̌to ɔ́ gbeɖé ǎ, akwɛ́ énɛ́ ɔ́ ɖěvo jɛ́n a wa ná. Ah, éeǒ, tante, un jló ná gbá xɔ ɖokpó bɔ é ná bló xwé ɔ́ gbe ɖó ganjí, bɔ a ɖɔ bónú é se ɔ́, xɔ énɛ́ sɔ́ nyí gbǐgbá gbeɖé ǎ. Énɛ́ akúnna nɛ́. Hǔn mɛ nyí akúnnanɔ ɔ́, bónú è ɖɔ din ɖɔ azětɔ́, azětɔ́, azětɔ́ kpowun ɔ́ xó fó ɔ́ nɔ. Mɛ nyí afafa ɖu nǔ zǎnmɛ zǎnmɛ, vɔvɔ é wɛ nɔ sɔ́ mɛ ɖu, bɔ mɛ ɔ́, mɛ sɔ́ ɖutɔ́ kpowun énɛ́ ɔ́, mǐ ná ɖɔ kó nǔ e ɖi ɔ́, éeǒ, é wɛ zɔ́n bɔ wěwé ɔ́, égbé din ɔ́, nyɛ nɔ dó kpɛ́ nú yě mɛ gěgé ɖě ɖo kan xo wɛ din ɖo vodún sín ali jí, bó nɔ ɖo nǔ lɛ́ɛ jlá bɔ mɛ lɛ́ɛ nɔ xixɔ wɛ. Mi ná mɔ ɖɔ é bɔ to mǐtɔn kpɛɖé. Nyɛ ɖo fí din ɔ́, un nɔ ba ná sa ǎ ɖó azɔ̌ un ɖó temps ma ná sa bǒ ǎ. Mais é bɔ to mǐtɔn ɖó étɛ́ wútu? Nǔ wínwín ɖé ɖe bɔ mɛ lɛ́ɛ ɖo xixɔ wɛ, bó nɔ́ dó ɖo yě mɛ afafa ɖu nǔ zǎnmɛ zǎnmɛ énɛ́ lɛ́ɛ, akúnnanɔ lɛ́ɛ, yě mɔ tɛn bó nɔ ɖo yě hwlɛ́ngán ɖo ali énɛ́ ɔ́ nu. Hǔn é wɛ zɔ́n bɔ nyɛ ɔ́, è nɔ ɖɔ ényí hwɛ mɛɖé a zé hwɛɖée sɔ́ dó só élɔ́ sín alɔ mɛ ɔ́, a nǎ húzú só jɛnukpe towe kpowun wɛ. A nǎ húzú só gángán A nǎ ɖo yiyi wɛ bó ná ɖo yiyi wɛ lɔ bó ná tlɛ tunwun ɖɔ, bó ná flín kɛntɔ́ ɖě ǎ. Hǔn ényí mǐ aze aze ɖɔ kpowun, bɔ è ka ná fɔ́n ma ɖo nǔ ɖokpó ɔ́ ɖɔ wɛ, bó ná ɖɔ a wɛ mɔ kpoblɛ́ ɖé a blá, a wɛ mɔ alɔkɛ́ ɖé xɔ, a sɔ́ dó alɔ, bó nǔ énɛ́ bló wɛ, éeǒ, bǒ nɛ́. A fɔ́n bó bǒ wá tɛgbɛ, éeǒ, a mɔ nukúnnú jɛ nǔɖé mɛ ǎ. Bǒ ɔ́, a ma yi fɛ wɛ. Azǎn tɔn gbe nǔ nyɔ́, azǎn tɔn gbe nǔ gblé, é wɛ nyí bǒ. Dodónú mǐtɔn sín xó e Mawu ka nyɔ́ nǔ ɖó, bɔ mi lɔmɔ̌ din ɔ́, comme è ɖo enquêteur, mi wá dǒ tɔn ba gbé wɛ. Mi ba donu énɛ́ sín nǔ dó bó mɔ ɔ́, mi lɔmɔ̌ Kútɔ́nu wɛ mi ɖe ɔ́, gbɛ bǐ ná lɛ́ ɖi xɛsi dó mi wú ɖó dɔ̌n ɖɔ á, yě bló enquête ká bó mɔ nǔ énɛ́ sín document quoi. Un se wěma ɖé ǎ mɛ. É yě mɔ document tɔn bó sɔ́ wá ɔ́, é ná nyí nǔ ɖagbe nú mi lɔ ɖo dɔ̌n. Ná dó gbe nú mɛɖaxó Atínzovɛ́ Serge, é wá ɖo yɛ yí wɛ gan élɔ́ mɛ din é, bó ná ɖɔ è nɔ sú xó ɖo xwé mɛtɔn gbe bɔ é nɔ yi zɔ mɔ̌ ǎ. Nyɛ jɛ́n ná sú xó fí. Mɛ̌ ná dó asá to ǎ. Mɛ e ɖo akpá ce lɛ́ɛ ná tunwun. Nú hwɛndo mɛ sín nǔ ɔ́ ná dó yi gbɔn gbɛ ɔ́ jí bǐ ɔ́, mi wɛ nyí tɔn. Un dó dó gbe nú mi hwɛ̌. Hwɛndo mɛ nu ɔ́, nǔ e mǐ ná dó gbe nú mi bó lɛ́ vɔ́ dó gbe nú mi tawun, bó ka ná ɖɔ mɛ e kpo lɛ́ɛ bǐ é wɛ ɖɔ: Mi ná mɔ ɖɔ nǔɖé lɛ́ɛ tɛ mɛxó lɛ́ɛ sɔ́ ɖ'ayǐ, bɔ é nyí nǔ we, bó ka ɖo mǐmá mɛ gěgé. Nǔ nukɔn nukɔntɔn ɔ́, è nɔ ɖɔ mǐ ná xo ɖɛ. Ɖɛxixo hwenu ɔ́, ényí è jló ná xo ɖɛ ɖo nɔ nyɛ tɔn xwé din ɔ́, un ná ɖɔ ná dó vǐvú kpɛ́. Nɔ nyɛ tɔn xwé nɛ́. Nɔ ce nɔví ɖě ɔ́ lɔ ɔ́, é da asú, nɔ ce da asú dó Nugbɛ́ga. Nɔ ce nɔví ɖě ɔ́, é da asú dó Savalú mɔ̌. Nú é lɔ ja bó hɛn vǐ tɔn lɛ́ɛ wá, nú nyi lɔ ja bó hɛn vǐ ce lɛ́ɛ wá ɔ́, vǐ e gosín Nugbɛ́ga é ná tunwun vǐ e gosín Savalú é, bɔ mi bǐ ná kplé bó ná dó vǐvú kpɛ́ fí e è ji nɔ mitɔn lɛ́ɛ ɖe é. Din ɔ́, é sɔ́ mɔ̌ ǎ. Vǐvú kpɛ́ nɔ yi dó yɛhwexɔ mɛ. Ɖó è ɖɔ è ɖo azě, a yi dɔ̌n ɔ́, è nǎ hu we. É ka cí mɔ̌, mǐ ná sixú tunwun mǐɖée lɛ́ɛ a? Mǐ sixú tunwun mɛɖée lɛ́ɛ ǎ. Ɖó vǐ e è ji ɖo Savalú é ɔ́, mɛ e gosín Muyɔn ma yi Savalú gbɔn ǎ, nɛ̌ é ná gbɔn sixú tunwun nɔví tɔn? Hwenu e mɛxó lɛ́ɛ ka sɔ́ énɛ́ ɖ'ayǐ bɔ è nɔ xo ɖɛ é ɔ́, mi wá kplé ɔ́, dǎ ce ví nɛ́, nagán ce ví nɛ́, vǐví vɔ è nɔ se. É dǎ ce ví ɔ́, è wá xo ɖɛ wá tíin. Afɔ nyɔ́ é ɖo azɔ̌ mɛ, bɔ azɔ̌ mɛ wɛ gosín bó wá, hwi lɔ azɔ̌ mɛ, mi wá mɔ miɖée ɔ́, é hɛn ná gosín gbě Savalú mɔ̌to alo panne ɖe. Portable ɖě ɖ'ayǐ ǎ. Donc é hɛn ná ɖɔ mɛ lě ɔ́ sín xwé ɖó yi dɔ̌n gbɔn ǎ, è nǎ dó gbe á, dǎ ce ví ɖíe. Bɔ è húzú ɖokpó ɔ́, é hɛn ná dɔ́ fínɛ́ bɔ ayǐ ná hɔ́n. Din mǐ ka ɖe portable ɖe ɔ́, mɔ̌to ɖo panne ná ylɔ́. Á, nɔví, un ɖo fí lě din mɛ. Bɔ è nǎ wá kplá ɛ bɔ é ná yi xwé gbe. É yi xwé gbe ɔ́, hwɛndo énɛ́ ɔ́, vǐ e kpo ma sixú wá nǔ wa dó hwenɛ́nu ǎ, é hɛn ná sɔ́ xlɛ́ yě ɖɔ mɛ élɔ́ nɔ mitɔn nɔví sín vǐ ɖíe. Din ɔ́ é vɛ́ wǔ. È ɖɔ è nǎ kplé ká ɖ'ayǐ ɔ́, è nɔ ɖa ayikún. Vodún hun ɔ́ ɖo fínɛ́ sín. Gěgé ɖé ma nyí étɔn nɛ́. Mɛ e nɔ dɔn mɛ kplé bɔ è nɔ tunwun mɛ. Ée mɛ ɖě ɔ́ ɖa ayikún, mɛ ɖě ɔ́ ɖa, mɛ ɖě ɔ́ ɖa, mɛ ɖě ɔ́ ɖa, mi ná kplé bó ná tunwun miɖée lɛ́ɛ, bɔ è nǎ xo ɖɛ nú mi. Sɔ su ɔ́, mi sɔ́ ná dɛn miɖée lɛ́ɛ ǎ. Donc hwɛndo mɛ nu ɔ́, nǔ wɛ nyí bɔ è ɖó ná wlí bo ná. Ɖi lě mi ka ɖe afɔ ma kú mi ó. Afɔ ma kú mi ǎ jɛ́n wɛ nyí nǔ e kó gblé ná nyɔ́. Ní nǔ ɔ́ nɔ gblěgblé bɔ a tin dó wɛ é hɛn ná yi gblé kpé. É ka gblěgblé bɔ a jɛ alɔ blí wú jí ɔ́, é hɛn ɔ́, é ná nyɔ́ dó alɔ towe gɔ́. Bɔ un byɔ́ nǔ mɛsɛn lɛ́ɛ, bó lɛ́ byɔ́ Mawu gbɛɖótɔ́ ɔ́ ɖɔ hwɛndo mɛ zɔ́ ná nyɔ́ dó alɔ towe gɔ́, Atínzovɛ́. Ényí ná nyí gbehwan ɖé sɛ́ dó, bokɔ́nɔ lɛ́ɛ ná nyí gbehwan sɛ́ dó mɛ ɖě, atoví lɛ́ɛ wɛ ná nyí gbehwan sɛ́ dó. Mɛ e adǎn ɖo gbugbu wɛ, bɔ fí e un ka ná gbɔn bó ná gló nǔ énɛ́ é ɔ́, yědɛɛ wɛ ná dó ayi do. Ɖó akwɛ́batɔ́ mɛ e ɖo fí din bónú a sɔ́ kwɛ́ wá mì ɔ́, è nǎ ɖu énɛ́ wɛ nyí nǔ ɔ́ ǎ, nǔgbó bló nú mɛ wɛ nyí xó ɔ́. Mɛ e nǔ ɖo gbugbu wɛ, mɛ énɛ́ ɖésú wɛ ná dó ayi tɔn do, bó ná ɖɔ a, bɔ é mlɔ́ ayǐ bɔ kɔ ɖó tɔn wá ɖɔ hwɛ xá ɛ, fítɛ́ un ka hɛn ná yi din bɔ nǔ e ɖo gbugbo mì é ná wa nǔ énɛ́? Ényí è ko yi din ɔ́, radio bó xó ɖɔ wɛ, é ko wá nyi wɛ nyí lě, nyi wɛ wa lě ɔ́, é wɛ nyí nǔ e ɖɔ è ɖe é a? Nǔ e ɖo gbugbo wɛ é, lě e va dɔn nǔ e gbɔn é, lě a nǎ bló gbɔn bó mɔ solution nú nǔ énɛ́ é ɔ́, nǔ a ba é nɛ́. Ényí ɖɔ mɛ jí è ko mɔ mɛɖé kpowun bɔ è ko toxo mɛ bó hɛn mɔ̌to bó ko yɛ é ko dě bɔ nǔ ko gbo é kpowun bɔ è ko se é nǔwatɔ́ kpowun é nɔ bɛ́ wezun bɔ yi gɔ̌n tɔn nyí mɔ̌ ǎ. Mɛ e nyí nǔwatɔ́ bɔ nyǐkɔ tɔn ɖe lɛ́ɛ é ɔ́, nǔ ɖó nyí wɛ mɛ ɖě dɛn ǎ. A hɛn ɔ́, a mlɔ́ ayǐ ɔ́, kɔ ɖó towe ɖɔ hwɛ xá we bó xlɛ́ we fí ɖé ɔ́, a hɛn a yi fí énɛ́, bó ná yi bó yi mɛ énɛ́ gɔ́n, bɔ nǔ e ɖo gbigbo wɛ ɔ́, a ɖó te nú mɛ ɔ́, bɔ é ná ɖe wě tɔn xá we. É ka ná ɖe wě tɔn xá we ɔ́, nǔ ɖě zɛ fá wú ǎ. Nǔ e ɖo jǐnjǎn wɛ ɖo gbɛ dɔgbo towe mɛ bɔ a nǎ kpɔ́n nǔ e ɖo jǐnjǎn wɛ ɖo gbɛ towe mɛ fá wɛ bokɔ́nɔ ná zín ɖ'é kó yi bokɔ́nɔ ɔ́ gɔ́n kpowun, bɔ é ná sɔ́ fá bó jɛ kɛnklɛ́n bó kan nǔ bó mɔ we te gbɔn jɛ nǔ kan nú wɛ jí mɔ̌ ǎ. Agunmága wɛ lɔ ná zín dɛ́, bɔ wɛn e agunmága ɔ́ dó e ɔ́, é ná dó we. Lě e nyí gbɔn énɛ́ nɔ kpɔ́n ta mɛ mɔ kan nǔ ǎ, ɖo fálí jí ɔ́ nɛ́. É ka ɖɔ nú we, bó ná blǒ ɔ́, a ɖǒ ná mɔ ɖ'é jí. Ée nɛ́. Oo, è hɔn nú hwɛndo ɔ́, mǐ lɔ ko hɔn có lɛ́ɛ wá, ɖó xɛsi dó mɛ, xɛsi dó mɛ, xɛsi dó mɛ jɛ́n zɔ́n bɔ è ɖo hunhɔn wɛ. Xɛsi dó mɛ wɛ ɖó mɛɖé tíin bɔ a sí te din bɔ a dó awu ɖé kléwún ɖé, bɔ awu caki 5 gbe ɖé a dó wá xwé gbe din bɔ mɛ e ka xwé gbe é ɔ́, é ɖo nǔ ɖě dó a ɖo nɛ́ mɔ wɛ ɔ́, hwɛ ko nyí kwɛ́nɔ ɖaxó nɛ́. É a wá, bɔ vlavo nú dě tɔn ka mǐ lɔ sí kpɛɖé mǐ wá xwé gbe ɔ́, zɔnlin ɔ́ nɔ gbɔn vo. É gbɔn vo mɛ nɛ́ yi sán wá ɔ́, è nɔ jɛ gǒ mɛ nú yě, bɔ é nɔ cí mɔ̌ ɖo famille mɛ. Dandan é ɖo mɔ̌ ká ɖe gan mǐ xó ɖɔ é. Lo ɔ́, hɔn nɔ hɔn nú famille ǎ. Nyɛ nɔ xɔ xá mɛ nú xwe 11, bó ka dó famille mɛ din. Hɔn jɛ́n lɔ hɔn ná kɔ ká bó nɔ xɔ xá nú xwe 11, bó ka jínjɔ́n mɛ. A wá ɔ́, nǔ e ɖo fínɛ́ a ɖɔ nú we dandan mɛ nyí kokló jí hu nǔɖé hu cóbó nɔ ké nǔ lɛ́ɛ ɖě sɔgbe fínɛ́ ǎ. Amasin ɖé kpo mɔ̌ xɔ a kúsú nǔ towe bó lɛ kpowun ɔ́, famille ná ɖo bǒ ɖó nú a nǎ cí ma nɔ kpɔ́n ɛ kpowun. É ɖó ná lɛ́ ma jɛ ɖ'é jí, a ma lɛ́n ǎ, lɛ́ ma jɛ ɖ'é jí, a jlɛ́ kpo ɖɔ ba ma lí ba ma lí. Bɔ a zé hwe ɖé nɛ́ bó yi bó kɔ́ bó tɛ dú le d'é mɛ. Bá tɛ dú nǔ e fɛ́n gbɔn hwɛ bló a kɔn lɛ kpowun ɔ́, famille ba wɛ ná sɔ́ éɖée nú we mɛ. Tɔn mǐ ya ɖɔ è nǐ wá xwé. È nǐ wá ɖó sinsɛn wɛ agba to ɔ́ bɔ è ɖo yiyi wɛ ɖó dě ɔ́, nǔ e ɖɔ mǐ ɖe bɔ é nyí ama é ɔ́ kwɛ́ wɛ. A nɔ te nǔwatɔ́ hwezó afɛ́n din ɔ́, a nyí nǔwatɔ́ bɔ din ɔ́ ama ján nɔ wa ɔ́, gbídígbídí tɔn ɔ́, a zé caki 5 bɔ ná gú glǒ ɖé bó hwezó zé kwɛ́ tó bó yi aximɛ ɔ́, a xɔ nǔ bɔ é ná vɔ. Mɛ ɔ́ ka ɖó kwɛ́ ǎ ɔ́, é sì wá bó ǎ. Gěgé yětɔn nɔ sín dó énɛ́ wútu bɔ è nɔ hun hɔn wɛ. Mi gbɔ jidɔ nyí jlǒ ɖe a? Sin ko nɔ kpo ɖo tɔ mɛ cóbɔ sinduntɔ́ nɔ mlá kan ǎ é. Xó kpo ɖo xo mǐtɔn mɛ kpɔ́. Mǐ ná ɖo alɔ sɔ alɔ mɛ nú hɛ̌nnu ɔ́ wɛ. Aklúnɔ Mawu gbɛɖótɔ́ ɔ́, jɔhɔn ɖo nyinyɛ bónú é cɔ́ dǒ yi dǒ slɔ́ mǐtɔn ɔ́, hweɖěvonu ɔ́, mǐ ná lɛ́ sú ta ná lě. É hwe ɖěvo nu. To e ka nyí xwi mitɔn é, mɛɖé wɛ ná gosín zɔ bó ná kpi nú mì ǎ. Mɔ̌ wútu wɛ sɛ́ atínzɔ́vɛ́ ka bú tamɛ bó ɖe émí sín ɔ́ ɖagbe mɔ̌hunkɔtɔn. Histoire e nyí xwi mitɔn é, hwenu xó kpódó akɔ mlá yɛ xwé ɖo nɔ mɛ ǎ. Nǔ e ka nyí dodó nú bó ɖo fí é, nya ɔ́.